Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los thaij ib tug nyuam nquab no hais tias yuav muab muag no ces thiaj li muab thaij tso rau nej saib seb cov phooj ywg sawv daws yog leej twg ho nyiam no los ho hu kuv tuaj yuav nqa coj pem tu xu thiab quaj mloog na. Tus no nquab lub khaub tawg zoo nkauj tshaj plaws na. Tab sis thaum nyob nram tsev es ob yog hnub xais muab tso lub pob tawb me aiv, cov ko tw thiaj puas tas li ntawd lawm. Hnub ob yog nyuam qhuav nqa tuaj txog, ob yog muab kaw pob tawb me aiv tuaj txog lub taub hau thiaj do do ib qho ntawd na. Tus no yog ntes laib me nyuam los na, seej seej na. No yeej noj a has heev thiab seej seej heev lawm zoo li no. Nws yeej quaj quaj no tab sis mas nkawd muab nqa deb deb tuaj, tuaj txog ces tsis quaj lawm tab sis kuv mas yeej tsis xav muag na, tab sis kuv tsis muaj sij hawm lawm. Rau qhov tias kuv niaj hnub niaj hnub tawm tab laj xwb ces sawv ntxov ntuj tsis tau kaj pais lawm, tsaus ntuj ntuj tsaus mas los xwb ces muab tus noog no kaw hauv tsev tas li tas li xwb ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias muab muag es yog kwv tij phooj ywg leej twg sawv daws leej twg ho nyiam no los ho coj tuaj, ho hu kuv tuaj coj pem tu thiaj li muaj sij hawm tu kom nws nyob tau kaj siab lug nws thiaj li quaj thiab. Li ntawd kuv ces kaw rawv hauv tsev xwb na. Tso nraum zoov los tsis muaj neeg zov tsev ces kaw rawv hauv tsev xwb ces yog leej twg nyiam no tuaj coj pem tu na, zoo nkauj tshaj plaws na. Nyuam nquab lauj kaub tawg na tus no na. Nws tsis yog cov nquab dub ia, nws yog nquab lauj kaub tawg. Tsis paub tias yog poj los laus tab sis lub caj dab yeej muaj kab txaij txaij li qhov nej pom no. Ho lub taub hau do do no ces hnub nkawd tuaj, nkawd muab tso lub pob tawb me aiv dhau heev, nws nti nti tuaj txog ces thiaj do qhov ntawd thiaj do sab tid na. Nyob nram zos yeej quaj quaj heev lawm no. Zoo nkauj tshaj plaws thiab. Yog cov phooj ywg leej twg nyiam noog ib yam kuv no ces ho tuaj, kuv kuj muag tsis kim thiab. Yog leej twg nyiam no ces tuaj coj pem tu na. Zoo nkauj tiag tiag. Zoo no seej seej no xwb, tab sis sab tim qhov to me nws thiab lub taub hau saud ces hnub nkawd tuaj nkawd muab ntim rau lub pob tawb me dhau heev, nws nti nti tuaj txog thiaj zoo no. Twb tsis tau yuav lub pob tawb zoo kaw na, tseem kaw lub pob tawb phem phem no xwb na. Nyuam qhuav nqa tuaj tau ob hnub peb hnub no xwb ces kuv tseem muab kaw lub pob tawb phem phem twb tau yuav pob tawb thiab. Kuv ho tsis muaj sij hawm tu thiab ces muab nws kaw tsev tas li tas li xwb ces nws thiaj li tsis quaj li. Yog leej twg nyiam ces ho tuaj coj pem tu thiaj li kom nws quaj na, thiaj li tau xu zoo nkauj. Tus no mas zoo nkauj heev, yog leej twg coj mus tu ces seej xwb ntag. Nws yeej ntes laib me nyuam, thaum me nyuam me nyuam qhuav tso ntawd ces lawv ntes tau, cov noob xais lawv muab ntes laib los ces lawv coj los kaw kaw ntawm tsev ces lawv tuaj no ces lawv muab nqa tuaj rau kuv tu tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm ces kuv thiaj li yuav muab muag na. Yuav muab muag yog leej twg ho nyiam no tuaj nqa coj mus tu na, rau qhov tias nws zoo nkauj heev lawm. Ces yog tsis muab muag no ces kuv yuav muab kaw tas li hauv tsev xwb ces nws nyob tau tsaus tsev hauv tsev tas li tsaus ntuj tas li nws tsis quaj li. Ho kuv los yeej tsis muaj sij hawm los zov nws los saib nws li thiab ces niaj hnub muab kaw hauv tsev ntuj tsaus mam los ntuj kaj ces lawm xwb ces pub a has rau xwb ces nws nyob nws hauv tsev xwb ces nws thiaj li zoo li no nws thiaj li tsis quaj li. Ho nws yeej tsis pom neeg li na ces nws thiaj li nti nti no na. Yog tias nws pom pom neeg es yus tso dai ntawm tej xu no ces nws yeej quaj ntag. Tab sis mas kuv muab kaw hauv tsev tas li ntuj tsaus mam los ntuj kaj lawm ces ua nws yeej tsis quaj li na. Tab sis mas ob tug noob xais yeej tias nyob nram zos ces yeej quaj heev lawm, ces thiaj muab nqa tuaj rau kuv tu quaj mloog no tab sis mas kuv ho tsis muaj sij hawm tu ces thiaj tias muab muag, muag tau ti pheej yig xwb. Noob xais nkawd tias xyov yog muag li cas xwb no ne, 50 phav los yog li cas no xwb na. Zoo nkauj lawm. Ho yog tuaj ho nyiam no los ho mam sib tham na. Luv tshaj ntawd yeej tseem tau rau qhov tias kuv tsis muaj lub sij hawm tu nws li lawm. Yog nej leej twg ho nyiam no los tuaj pab coj mus na. Yog nyiam no ces hu rau kuv tus xov tooj, kuv kuv mam li sau rau ntawd, sau rau ntawm qhov ntawd. Yog nej leej twg nyiam no los hu tuaj tau rau kuv, kuv mam li qhia nej. Tus noog no yog coj puag sab nram Noom Hej tuaj na, coj puag sab nram Noom Hej tuaj no, tuaj rau kuv tu nyob rau hauv Xav Vam no na. Tab sis mas kuv hais tias kuv tsis muaj sij hawm ces kuv thiaj muab muag. Yog leej twg nyiam no ces tuaj pab coj mus na. Ntawd yog leej twg nyiam hu kuv na. Yog tsis hu kuv ces ib ntsis muaj neeg tuaj yuav ntej ces ho tsis tau thiab na, rau qhov tias zoo nkauj heev lawm. Yog ntshe tsis muaj, tsis yog cov nyiam xwb, yog cov nyiam ces yeej yuav xwb na. Tus no na, coj mus tu kuv los yeej tsis xav muag li na, tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm li ces thiaj li ua siab muab muag xwb. Yog kuv muaj sij hawm nyob tas li, nyob tsev tas li ces kuv yeej tsis muag li os, kuv yeej tu saib na tus no na. Li ntawd, kuv mam li sau tus lej xov tooj rau tom ntawd rau nej saib es nej mam li hu rau kuv. Yog leej twg yuav no ces hu tuaj ho tuaj coj mus tu na, tu xo tus no zoo nkauj lawm. Yog tu ib ntus ces quaj ntag, yog dai sab nraum zoov los, tab sis kuv ces kaw rau hauv tsev xwb. Niaj hnub niaj hmo mus tab laj ces tsis khoom li na. Li ntawd na, yog leej twg nyiam ces hu kuv cov phooj ywg sawv daws.